Leży, leży, kto leży? Brawa dla tego leżącego! Leży, leży. Jeśli pali. Ej! No, nie chodzi o wszystkich, bo leżał. Daj mu! Nie jedzie, nie? Tego nie ma. Mariusz, dawaj, Mariusz, dawaj, Mariusz, Mariusz! A, Jest jeszcze kurwa. ostatnie twoje życie! Już niedługo, już. Weź daj mi te okulary, Matrixy, daj mi się te okulary.